Mae cynllun amser i fentro yn dangos gwerth rhyddhau unigolion o rywfaint o'i gwaith beunyddiol mwyn datblygu syniadau busnes ac felly'n arddangos ffynhonnell newydd o entrepreneuriaeth. Prosiect yw llwybr Cysawdur Eryri i weld os gellir ychwanegu gwerth economaidd ac addysgol i'r statws awyr dywyll rhyngwladol sydd wedi ei dynodi i'r Parc Cenedlaethol yn Eryri. Gwnaethom hyn drwy osod planedau mewn busnesau gan ddefnyddio'r pellteroedd cymhareb. Cafodd y planedau i gyd ei gwneud gan blant ysgolion lleol ac artist lleol, a oedd yn mynd i'r ysgolion i ddysgu a codi ymwybyddiaeth y plant am y statws awyr dywyll yn Eryri. Mae pori manwl yn ddull o ffermio sy'n rhannu caeau mawr i badogau 1 hectar mwyn rheoli pori yn well, rheoli'r gorchudd glaswellt a chynyddu incwm ac elw fferm. Pwrpas yr Academi Dronau oedd rhedeg Academi am 6 wythnos i bobl ifanc o feirionydd i ddysgu mwy am rheola, cwdio a hedfan dronau, y defnyddiau gwahanol o fewn busnesau, ac yn bwysicach na hynny i amlygu bod yna gyfleon gyrfa cyffroes o fewn y sector dronau ac i gyd yn bosib yma yng Ngwynedd. Yn ddiweddar, lanswyd y maes chwarae digidol cyntaf Gogledd Cymru yng Ngholeg Glynllifon. Pwrpas y cynllun yw i gyflwyno teclynnau rhyngrwyd y pethau i gynulleidfa eang yn ffermwyr, myfyrwyr a busnesau. Y gobaith dros y flwyddyn nesaf ydy cychwyn sgwrs drwy dod i fyny gyda syniadau newydd ac arloesol sydd yn ateb problemau a heriau cefn gwlad Gwynedd. Prosiect pilot oedd Hopa Harlech oedd yr rhedeg bws gwennol yn Harlech am 6 wythnos yn ystod gwyliau'r haf, gan ddarparu mynediad o faes parcio'r traeth a'r dref isaf i'r dref uchaf a'r castell. Roedd 2 prif nod i'r prosiect yma, sef darparu profiad gwell i ymwelwyr pan yn ymweld â'r dref ar adegau prysur pan mae parcio'n broblem yn y dref, ac hefyd canfod os oes model cynniladwy o redeg bws gwennol a fydd yn buddio'r dref a'r busnesau. Pwrpas cynllun Crwydro'n Rhydd yw i dreialu a phrofi rôl technoleg ddigidol yn y sector gofal mwyn ceisio cynyddu annibyniaeth unigolion. Bydd y person sydd yn byw gyda dementia yn gwisgo laniard o gwmpas i gwddw, tra mae'r gofalwr gyda pager. Os mae'r person gyda dementia yn cerdded rhy agos at yr allanfa, bydd y pager yn canu 2 waith. Astudiaeth technoldeb yw'r prosiect cydynnu cyflenwi busnesau i ymchwilio os yw'n ymarferol ac yn gost-effeithiol i werthu trydan i busnesau lleol, gan fanteisio'r ffynhonnellau ynni heidro sydd o fewn perchnogaeth cymunedol. Mae 3 elfen i'r astudiaeth, sef astudiaeth defnyddio ynni heidro afon goch i gyflenwyr YHA yn Llanberis, ymchwil i opsiynau a defnydd ynni heidro yn Iocar, ac hefyd sefydlu clwb ynni lleol i busnesau yn Bethesda. Profiad rhithwyr neu virtual reality ydy yn fy nwylo i, sydd yn ceisio ail-greu sut mae cleifion gyda demensia'n teimlo pob dydd. Mae hyn yn cael ei gyfleu drwy gyfres o olygfeydd yn y cartref, o dasg syml o roi'r tecell ymlaen, i pha mor ddryslyd mae'n gallu bod i gymryd ymeddiginiaeth cywir. Pwrpas cynllun presgripsiwn cwmidwal yw profi gwerth ymarfer corff ar iechyd corfforol a meddyliol yn yr awyr agored, drwy gyfres o deithiau cerdded a'r cyfleon economaidd a chymdeithasol all ddatblygu ohono. Bydd brocast yn peilota system o ddarlledu digidol cymunedol fel cyfrwng i gynyddu ymwybyddiaeth, newid cymdeithas a datblygu cymunedol.